bela lula, sim senhora. Olha, Antolino.
ni server. No es server. No, espera ahí. Criadona. Caralho. Tá bem? Estou indo, isso ainda está. Correr, meu. Aí para o celular. Olha, pega o celular, Não pode, não está. Olha, Catching the last of this night, I listen to the crowd and fall into pools of bright light and sing my thoughts aloud. Strong as a
É frio mesmo. Vai ter aqui, Couldn't get enough, though we tried. Would we be ever connected? Living in a light vibration. 'Cause we're infinite tonight as we're gliding through the sky. And we're never looking back. And you say we were living so high. Like shadows in the night sky. We knew that we would never die. We could fly around the world. We could fly around the world. We could fly around the world. E melhorzinho de tudo. Ah? E nos 5, 6 eu também fui o carro, Hold me in your arms until your skin is one with mine. Show me how much you need, you and I. See me, look inside past the shine in my eyes. You know me, know how much I am yours. Forever and more, I'm bound to you forever.
vezes não dá. Cheio d'água. Deixa na Kitsui. Qualquer cor pela cor não vai. Ah. It's easy to think about all the things that are wrong. I can feel the thunder coming, but baby, I just need to know that when the lightning comes down, you get your feet up off the ground, and let your body rise up, rise up, rise up, rise up, let your body rise up.
Rise up, rise up. Let your body rise up, Estamos patrocinados por rise up, rise up, rise up. Let your body rise up, rise up, Não vem com excesso, não vem com para a frente. E tal! Epá, mas eu não sei soltar tudo. Conhece o de tal? Tal, tal. Ih, esse já está todo maluco. Esse está todo marreco. Será isto que falam em microplástico?
Também não presta este, não é? Também não presta este. Roll me up as useless. Threw me to the bottom of the waste where the pipe dreams rot and rust. You told me I was foolish, said I'd never make any movement. But now I'm running laps in the race with no help from the likes of you. Bem, malta, acabou assim o nosso retorno aqui às Lides. Já não sei qual foi a pescaria. Já temos dado bastante tempo. Perdemos a contagem. Correu lindamente. Apanhámos aqui uma boa teca de sargo, umas leiras cheias de chocos. Não sabemos bem qual é o resultado final, mas a partida foi bom. 12 quilos pelo menos. Sim, na boa. Fizemos também um bom live com muitas capturas, polvo, choque, lulas. Quem assistiu ficou contente. E pronto, e é isto. Esperemos que o próximo seja rápido. Tá, pessoal, bons lances. Que grande bicho, da peste.